Poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile tu job ka laga opor te beneficiary khan para tu hoile ketia pabole laga ase aru financial year laga tu hoile ketia pabole laga ase, eneka huda baji bi kuri thake. Etu la opor te apni khan ke koi dibo. Etu tu hoile tu job ka laga tu hoile tu poila laga video te bi banai na thakibo. Kam kora hisab te pabole laga ase. Etu karne etu tu hoile tu kiman pabole laga ase, etu bi apni khan ke koi dibo. Job ka laga tu hoile tu ek din ke one day wage tu hoile 241 thakishe. Etu tu hoile financial year 2025-26 laga tu hoile ek saal te financial year te 100 days thakibo. To 100 days te 241 tu hoile tu ek din laga wage poisa thakishe, payment tu hoile ek din ke 241 hobo. 5 days koise koile 5 days hisab te pabo, aro 10 days koise koile 10 days hisab te pabo. Aro etu tu hoile tu financial year tu hoile tu March tak te hoi jabo. Etu age te etu kunba laga tu hoile kam kurina ase already, kunba para tu hoile kura nai, aro kunba para tu hoile kuri ase. Etu kam kura hisab te pabole laga tu apni khan ke koi di ase. Aro kam kura nai koile tu etu la bi napa hoi jabo. Hoile bi etia tak tu hoile tu kunba para tu kurina ase aro kunba para tu nakurina ase. Etu ketia kam khotom kuribo, etu piche te 15 days piche te etu tu hoile pabole laga tu ama khan yate government laga guideline hisab te dikhibo pari ase. Aro financial year 2026-27 laga tu hoile March piche te hobo, hoile bi 2025-26 laga tu hoile kunba tu kurina ase aro kunba tu nakurina ase, aro kunba tu hoile etu February mahina te kuri ase. Hoile bi etu ketia kam khotom kuribo, etu piche te pai jabo. Aro ki ki kam kuribole ase, etu tu apni khan ke dikhai dibo. First te apni khan ke dikhai dibo, MGNREGA laga tu hoile work demand ase, etu current te tu hoile at least 100 days thakibo. Etu tu hoile koa nishina MGNREGA laga tu hoile 100 days thakishe, etu financial year te. Etu tu hoile tu unskilled wages employment per financial year thakibole ase. Etu tu hoile rural India household logote. Etu tu hoile adult members hobo. Etu applicant tu hoile tu ketia kam khotom kuribo, etu piche te 15 days within etu major te etu submit kuribo. Etu piche te aro etu wages tu direct apni laga bank account te etu amount tu, etu payment tu pai jabo koina ama khan yate detail para dikhibo pari ase. Kam kura tu hoile apni khan ke dikhai dibo, kunba tu hoile drainage banabo aro kunba tu hoile rasta banabo, kunba tu hoile fishery pond banabo, eneka laga type te kam kura tu hoile apni khan ke etu bi show kuri dia ase. Koa nishina kunba tu hoile rasta banabo aro drainage banabo aro renovation khan bi thakibo aro plantation thakibo aro kunba tu hoile cardamom laga nohoile tree plantation khan nohoile etu khan thakibo aro fishery pond khan thakibo aro well khan banabo aro kunba tu rasta khan khundibo, road digging khan, eneka alag alag te kam tu thakibo. Etu bi apni khan ke dikhai di ase. Development ki ase bosti laga, etu hisab te kam kuribole ase. Etu karne etu la opor te bi apni khan ke koi di ase. Koa nishina etu tu hoile tu ketia pabole laga ase koi thaka karne apni khan ke koi di ase. Etu tu hoile tu ketia kam khotom kuribo, etu piche te poisa tu pabo. Koa nishina financial year 2025-26 laga tu hoile kunba tu kurina ase aro kunba tu kam khotom hua nai. Etu kam ketia khotom hobo, etu piche te etu payment tu pai jabo. Hoile bi koa nishina etu tu hoile date fix pabole laga eneka tu nai aro installment hisab bi nohoi. Hoile bi ketia apni kam kurise etu hisab te pabo. Aro koa nishina wages tu hoile ek din hajira payment tu hoile 241 hobo. Aro etu hisab te kiman days kam kurise etu hisab te pai jabo. Apni khan akha kuri thakibo etu poisa tu payment tu ketia kam khotom kuribo etu piche te pai jabo koina. Etu karne financial year 2025-26 laga etia tak napai kena ase. Etu kunba tu kam khotom hua nai aro kunba tu kuri ase. Etu ketia kam khotom kuribo etu piche te pai jabo koina beneficiary khan huda baji kuri thaka karne etu banai di ase. Rukhi thakibi. Etu tu hoile pabo karne ama khan sob akha kuri thakibo koina apni khan ke etu short para video banai di ase. Aro 2026-27 financial year laga tu hoile VB-G RAM G koi kena 125 days etu kuribole laga tu ama khan dikhibo pari ase. Etu la opor te bi apni khan ke next video te loi ani dibo koina etu bi koi di ase. Aro tena correct channel ke kunba notun ase koile tu subscribe kuri dibi aro like and share bi kuri dibi koina etu bi koi di ase. Kiman jon para sai dise bishi khushi paise. Etia karne mani for more updates sai thakibi tena kate.